rumah nan gadang syarat karib kerabat hadirin yang berbahagia. Alhamdulillah dengan teriring salam teriring salam dari kami atas kehadiran Bapak dan Ibu yang telah sudi mengayunkan tangan dan melangkahkan kaki menghadiri resepsi pernikahan Mercy Cici Yulianti, putri tercinta dari Bapak Sapriul dan Ibu Darmi, dengan Bribtu Nikolas, putra Bapak Butasar dan Ibu Yati. Pucuk ditandu akan disagah anak bidodari, disagah lalu dibawa kok nandi ilie Allah tibu dia nandake Allah datang menanti sekarang Allah tak iya tong tilek joki ambang bundo kanduang disonsong silek jo tari galombang tandorang Minang barale gadang. Baik Bapak dan Ibu hadirin segenap undangan yang berbahagia, kita sambut dengan tari.
jo sambah tetapi kaalek nan rami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandangan jauh lah dilayangkan, pandangan dake manukia mato. Coba sabar, pasamu kami menantikan. Anak daro jomara pulai nan alah tibo. Elong burung tabang pagi, tabang sadundun samugadang. Jo carano kami menanti, kababasuh kaki jo cidua gadang.